Howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, this one I think I might have touched on before, but I'm gonna at least I'll go on it again, which is about how to get a greater sense of balance in the figure by using straights and curves. はい。今日はですね、人物の描き方なんですけれども、バランスを生み出すために直線と曲線をどんな風に組み合わせて使っていくかについてお話をしたいと思います。Okay, I think sometimes people have some problems like when they're drawing and they're drawing a figure and it looks very stiff. はい、その人物画を描いたんだけれども、なんか硬いなっていう悩みは本当によく聞くことです。Yeah, and for some reason, or in some cases, it might look it doesn't have any particular sort of shape. In other words, like maybe there it doesn't seem to have like a very clear form to it. That's another problem people have. はい。で、もう一つその硬いっていう他にもですね、しっかりとした形をなさないっていうんですかね、いい感じの形にならないっていう悩みもよく聞きます。Okay, so I guess I'm gonna just jump right into it in that case. So では早速書きながら説明をしていきます。Okay, so all right, and I like to use this example in terms of like what are some like the basics of like drawing language, right? And people always say like, oh, I can't draw, and I always tell them, I say, okay, look, if you can draw a triangle, you can draw a circle, you can draw a square, you can draw. はい。よくこんな絵を教えてるとですね、描けないんだっていうようなことでご相談をいただきます。その時に言う言葉は、三角と丸と四角描けるよね。で、この3つの形が描ければ、もう何でも描けますよっていうことをお話ししてます。Okay. And I always say like this is like the ABC of drawing. はい、もうこれは言葉に例えて言えば ABC のようなものです。これが分かりさえすればもう大丈夫です。Okay. But I think there's another set that's also important, which is also like an ABC, which is the straight, a curve, and S curve. はい、もう一つ ABC と同じぐらい大事なのが直線の I とそれからカーブの C のカーブ、それから S 字型のカーブ、この3つもとっても大事なものです。Or flip it, like ICS in that case, right? All right. So the S curve, I think we kind of well, let me come back to that actually, because generally in nature things tend to be curved like that. で、C の向きはどちらでも構わないのでございますが、自然界に存在するものっていうのはほとんどがカーブしてます。Right. And it's kind of rare in regular nature that you'll see like a pure straight, right? But when things tend to straighten out, that kind of represents like a sort of kind of like a structure in a way. はい。で、あんまり多くはないんですけれども、ストレート、直線的なものも確かに世の中には存在はします。大体この直線的なものっていうのは何かっていうと、構造を成しているものに関しては直線的なものがあるかなと思います。So if I had like some people call it like the opposite C theory, like I have like a C going this way, and then a C going this way, and then a C going this way, and a C going that way. Of course, these are very large C's, but you can see that this is going to this, going to this, going to that, right? で、今カーブの互い違いに書いてるんですけれども、だいぶね開いた C ではあるんですけれども、これも C カーブと呼ばせてください。で、互い違いに書いてみると、ここにリズムみたいなものが生まれるわけです。Right. So already we're sensing like a sense of a kind of rhythm here, right? 上から下につながっているようなね、こちらからの流れがあったらそれを受けてまた違う方に流すというようなリズムが感じられると思います。So as yes, there's no context to this. However, your eyes cannot help but to go like to follow this pattern.
はい、何か具体的なものを書いたわけではないんですけれども、このカーブが向かい合っている、それが交互に並んでいるっていうだけで、このパターンを目で追ってしまうようなこの気持ちよさがありますよね。So that's really the key in terms of like drawing the figure. When you're looking at the figure, or when your audience looks at the figure, it's not just like bam, like in one look. Actually, when you look at a figure, particularly like let's say like a dancer or a ballerina, your eyes tend to travel along their body. はい、人体を描くときに、どんな見方をするかっていうと、全体をこう一発でバンって何か認識するっていうよりかは、例えば特にダンサーですとかバレリーナさんとかのこう美しい直線を見るっていうときには、何かこのリズムのあるフローのようなものを追って見ていくと思うんですよね。So now rhythm is great in terms of getting the eye to move in a certain direction and a kind of comfortable direction or comfortable pattern or whatever. But the problem is that if it's all just rhythm, then there's no context, there's no structure to it. はい。で、このパターンを追っていく心地よい目の動きである意味こう目の動きを誘導することもできる力があるわけなんですけれども、ただこのリズムのだけで構成されていると何が困ったことかっていうと、ここに何もこう構造がないっていうことなんですね。Okay. So I haven't done this trick in a long time, but using this rhythm that I've drawn just here, I always tell people, well, if I add another rhythm here, okay? So again, if I have a curve here and then I add a straight here, all right, now I'm adding some structure to it. でちょっと今上の方にもカーブ足しましたけれども、その C カーブの横に直線を足してあげました。そうすると何かこうしっかりとした構造が見えてくると思います。At a curve here, and then I have another straight here for structure here. で上のから2番目のカーブのところにも向かい側に直線を足してあげました。これでまた何かこれはちょっとしたこう構造物だなっていう感じがしてくると思います。Then I add this curve here. I'm going to pull it in just a little bit, but pretty much it's the same curve here, right? でまたもう一つカーブを書いてあげました。はい。Okay. I have a straight here どうでしょ in う。 relation to that. はい。ここに角のような直線を書いてあげました。And then I add my curve here. Okay. その角の下から曲線が伸びるようにしてあげます。Straight here. 直線があります。And then another. Okay. Let's continue. Curve here. はい。で向かい側にカーブを足してあげます。Straight here. 直線です。Okay. And then I'll bring it out all the way to like that. でその直線をつなげて下に出してあげて、最後の曲線も伸ばしてあげると。So. Oh, so sorry. Sorry about. Thank you. Sorry about that. Because I don't want you to miss the trick. Yeah. 紙とカメラの関係があんまり良くないのですみません。Okay. So here now I have a person. I have a person standing here. Now, again, this is just a diagram, but you can see like in terms of like how. Okay, of course, this person has a little bit not the best posture actually. Let me just change it just a little bit. はい。でさっきのカーブ直線って書いたものがこれで人間になってしまいましたね。でもちろん簡略化した人間ではあるんですけれども、そして姿勢もあまりいいとは言えないんですけれども、ともかく人間がカーブと直線で描けたっていうことをご覧いただけたかなと思います。Okay. I mean, this is really like just a diagram, but if you look at the body, even if you look at your own body, you'll notice that you have these same relationships. Like you have the curve of your back, right? You have like the relatively straight of your chest here. はい、で皆さんも自分の体でもいいです。観察してみていただけると分かると思うんですけども、もう背中が丸くなっていて、胸の方はどちらかというともうその相対的なっていう意味なんですけど、カチッとした直線ではないですけども直線的です。Okay. You have the curve of your stomach that comes out a little bit. ちょっとお腹が出っ張って丸くなってますね。Doesn't mean you're fat. It means you're healthy. It's just normal. Okay. はい、これはおデブちゃんってことではなくて、普通の人はお腹に脂肪が少しはついてます。
Okay. There's the straight of your lower back here. ね、その腰骨の一番下のところあたりですね。そこのところはまっすぐになってますね。There's the curve of your buttocks here. はい、お尻が出っ張って丸くなってます。Okay. The front part of your thigh is a curve. ね、太ももは前の方が丸くなってますね。The the behind your thigh is a straight. はい。で、太ももの裏側は割とまっすぐです。Okay. The back of your calf is obviously it's a curve. はい、すねのところですね。ぐるっとカーブ盛り上がってると思います。And definitely like the front of the shin here, that is very much a straight. はい、すねのところはね、もう骨が出てるぐらいですから、まっすぐです。Right. So even though this is a very rough diagram, there is sort of a sense of a rhythm and a balance to it, even though it's a little bit weird looking, but you know it's not going to fall over, and your eye is traveling, and you know there's a structure to it. はい。で、もちろんこれ本当に簡単な書いたものなんですけれども、人体にはリズムがあって、それから、構造があって、で、バランスが取れてるっていうことがお分かりいただけたかと思います。Yeah. So, one of the things I learned from some of these animation guys over at Disney is that, there's this constant kind of design that they have where they have like a curve and a relative straight combined, and from that, they call this appealing design. はい。で、これディズニーのアニメーターから聞いたことなんですけれども、カーブですね。涙みたいな形してますけれども、カーブの C カーブと、それからストレートといっても、本当のストレートではないんですけれども、こうちょっとカーブしたストレートライン。で、この2つを組み合わせてあげることで、アピーリング、魅力的なデザインができるんだよということが教えてもらいました。So if you look very carefully, you'll see this kind of pattern reflected in a lot of Disney characters, Disney characters and Disney figures. はい。で、ディズニーのキャラクターとかディズニーの登場人物たちはみんなこのアピーリングデザインで構成されています。もちろんこんな風にストレートにそのままボンで出てるわけではないんですけれども、よく見ると、みんなこの形をベースに作られてるんだなっていうことがわかると思います。Right. Okay, I have a box here. はい、じゃあちょっとこう箱を書いてみますね。Okay, just a regular, box like that. Okay, which is これはもう本当に何でもない箱ですね。right, but yeah, but notice when I take those straights and I curve them a little bit, right, like this. It's almost like one of those kinds of boxes like you see like in Disney cartoons that almost like look alive, actually. はい。で、このまっすぐに描いた線のところを少し曲げてあげて、で、この左側の方にするとですね、あれなんかちょっとディズニーっぽいなとか、ディズニーに出てくるちょっとこう動き始める箱、命がある箱みたいに見えてきませんか？ Yeah. For some reason it actually I didn't even do anything, but it looks like it's almost it's animated in a way, But this is one of the tools that they use in their design to create that feeling. はい。で、これはもう本当理由はわからないんですけども、なんか楽しい気分になりますよね。で、それはこのアピーリングデザインの原則を使ってるからなんですね。直線だけじゃなくて、こうカーブを混ぜてあげることで、それでカーブと直線の組み合わせにしてあげることで、こんな風に楽しい形が出来上がります。Okay. All right, but that's one example. I'm gonna go back to how it's applied to like the figure and actual like parts of the figure as well. Again, in terms of this appealing design. ちょっと話が横道にそれましたけれども、このアピーリングデザインを人体の描くときにどんな風に応用していくかについて戻っていきたいと思います。全体としてもそうですし、各パートに関してもこのデザインを使っていきます。Okay, so maybe it just might be easy for me just to pick a drawing. I'll pick a photograph from one of the Just Draw Party models. はい。で、ここからですね、ジェストロパーティーって別チャンネルでやっている企画があるんですけれども、そこのリファレンス写真を使いながら、その
どんな風に写真から描いていくか説明していきたいと思います。Okay. So エヴァさんですね。うんはい、ここにちょっと写真を後で出したいと思いますね。はい。Okay. So yeah, so this is Violet Eva, I think, right? Mm-hmm. So yeah, and actually one of the reasons why I like this pose, because actually I'll just do a quick little rough over on this side, because I like the fact that her body is pushing out on this side, and here's it's kind of straight, but yeah, but you have like this curve going like that. Of course I'm just doing like a rough thumbnail, so just to show the feeling, pretty much, right? どんどん書き進めてますけれども、なんでこのポーズこのトピックの題材に選んだかっていうと、ストレートとカーブですね。この向かって左側がストレートになっていて、右側のカーブとすごくいいコントラストだなって思うからです。Yeah. So that's something I mean, even in the overall pose, that's something I look for. I try to find like what is curving and like what is pushing out. Yeah, for some reason it's very very appealing to me. So. はい。で、この人物をまず最初にサムネイルでどうやって捉えようかなって考えるときに、こう反りがあるところはこう外側にグッと押し出されてるわけですよね。そこのところのカーブをうまく使ってあげようというふうに思いながら書きます。Okay. So, all right. So I'm gonna just jump in here and start drawing. Okay. はい。で、先ほどサムネイル書きましたので、今度はもう一回ちゃんと書いてみたいと思います。Okay. So if you notice, like the way that I'm drawing, I'm trying to do this as rhythmically as possible. はい。今書いてるデモの様子を見ていただくと分かると思うんですけども、鉛筆の運びもやっぱりリズミカルに動かそうというふうに頑張ってます。So yeah, I mean, actually, you can start seeing some of it here. I mean, obviously, this is kind of like an S kind of relationship here, right? はい。で、そのリズムを持ちながら長い線を引いていくことで、今右の足と左の足がいい感じのSカーブになってきたと思います。Okay, and I'll get to the arms in terms of like that relationship, but here again, I try not to make my lines like this sort of thing, Let your lines like curve and flow. はい。で、鉛筆を動かすときにやらないようにしていることは、直線をガッっていうふうにアウトラインをなぞるように書くってことはしていなくって、なるべく流れるように S カーブ、C カーブで鉛筆を止めないで動かしております。Okay. So, all right. So those relationships I was telling you about in terms of like those straights and curves, right? So here in her back, let me put this here, excuse me. So in her back, there's the curve of her back here. はい。で、今日のテーマであるストレートとカーブについて言えば、背中の方ですね、が丸くカーブしてるかなと思います。Here's like the relative straight of her chest here. で、胸の前面のところがやや直線的だなと思います。Okay. Here is the curve of her belly here. Okay. 下っ腹のあたりのカーブがそこのところですね。今の C カーブのところですね。And I mean that in a very nice way. It's a nice. Anyway, okay. And then there's the relative straight of her hips here. I'm sorry. When I say hips, I mean like her pelvis, the pelvis bone. はい。で、骨盤のあたりですねが少し直線的だなと思います。Okay. There's a slight curve of the buttocks in the back here, but because she's in this position, it's not so clear. But I'm thinking about that. お尻のところはね、前から撮ってる写真なんであんまり見えないんですけれども、お尻は丸いよねっていうことが分かっているので、ちょっとここのところにカーブを足してあげています。Okay. On this leg, there's the curve of the front part of the thigh. はい、太ももの前面のところはカーブしています。Okay. The relative straight of the back of her thigh here. はい、後ろ側はやや直線的です。Okay. Here, so there's a curve
for this part of her, her lower leg down here. すねのところもいい感じのカーブですね。それが太ももとちょうどこう向かい合わせのカーブみたいになってます。Okay, and there's a relative straight here on this part of the lower part of the leg. はい、ですねの前側は直線です。Okay, so already, there we go. I've constructed one leg already using that formula or pattern. でそのアピールのある直線と曲線のこう組み合わせたシェイプを使うだけでほとんどヤシが一本かけてしまいますね。Okay, I'll do it again on this part here. So again, here's her the front part of her thigh here. はい、太ももの前は曲線っていう感じで、また同じ風に書いていきます。Which is curved. The back, which is relatively straight. はい、後ろ側は直線的です。I keep on repeating relative because I don't want you guys to be too strict to yourselves about like, oh, it has to be like this this perfect straight and this perfect C all the time. It's an idea to help guide you. So don't be too literal about it. はい、でリレアティブリーっていう言葉をなんかいっぱい使ってるんですけども、私の中ではそうですね、直線ではなくて直線的っていうふうに申し上げてるんですけれども、なんでこんなふうにこう言うかっていうと、直線曲線っていうとですね、この三日月みたいな形、三日月じゃないか半月みたいな形を思い浮かべて、こう柿の種みたいな形で、じゃあもう直線でしょ、カーブでしょっていう風に組み合わせたくなってしまうかなって思うので、もうしつこいぐらいに直線っぽいとか直線的とかっていう風に言うようにしてます。As Glenn Vilpa always says, like, these are just tools, they're not rules, okay? So. はい、グレン・ビルプ先生いつも言ってます。ツールがあるだけでルールはない。絶対にこうしなきゃいけないっていうものはなくて、これを使うとうまくいくよねっていうこれを使えるツールを皆さんにたくさん覚えてもらいたいなと思っております。Okay, yeah, because that this is just to help guide you to where you want to go. It's not meant to be a blueprint. I mean, you do have to apply some of like your own thinking and sensibility to it. はい、何かしら決まった計画的なことがあるわけではなくて、そのゴールに向かってまっしぐらに行ってくださいっていうことではなくて、皆さんのこう感性だったりとか感じたこと、印象みたいなものを書くためにいろんなツールを使ってくださいっていうことです。Okay, so here, okay, so in terms of again, another reason why to say like don't take it so literal, because like here is okay in her upper arm. Here, I'm sorry, lower arm actually, but it's up here. This part is a curve, obviously, and I could be literal and just like draw it straight across, but it might not look so appealing if I take it too literally. So so I have a curve here, but I have like a relatively straight, but it's a little bit curved because I want it to be appealing, actually. はい。で、今説明しているのが向かって左側の前腕のところなんですけれども、肘のところで折り返ってこうなっています。で、カーブと直線をアピールのあるデザインというふうにご紹介したんですけれども、そしたらこう下側はカーブにして上側は直線的にっていう感じなんですけれども、上の直線ももうちょっとふっくらさせてあげた方が素敵だなって思うのでそんなふうに書いてます。なのでこういった調整といいますか、何が一番いいかなというのは皆さん自身の書いてる人がこんなふうに書きたいなって思うことが一番大事なので、あくまでも原則としてこういうふうに言われていることがあるよっていうぐらいに覚えておいてもらえたらいいなと思ってます。Okay, so sometimes I mean you don't want to be too literal with rules to the point that how can I say it? You kind of defeat the purpose of the drawing. The purpose of the drawing is to make a drawing that is appealing and is going to be fun to look at. So you're going to have to be willing and be ready and know when to
bend some rules every now and then. はい。で、いろんなアドバイスを聞くと、それがルールのように思ってしまうことがあるかと思うんですけれども、ゴールっていうのは、なんか素敵だなって思う絵を描く、あるいは見て楽しいなって思う絵を描く、で描いてる自分も楽しいっていう絵を描くっていうことがゴールだと思います。なので、そのルールを聞いた、あるいはやり方っていうものをこういうふうにするといいよっていうのを聞いたときに、全くもって絶対にそれを守るっていうことよりも、じゃあそれって自分の目的を到達するためにはいつ破ればいいんだろうなんていう考え方もね、してもいいんじゃないかなと思っております。Okay. So I think I'm again, this is just a rough drawing here. I'm doing this in real time, but I think you guys got the idea here. Okay. はい。で、今サカサカとリアルタイムで全身書きましたけれども、なんとなく私の言ってることがお分かりいただけたかなと思います。So, but you can see here, like those relationships I was telling you about, like here the curves, straight, curve, straight, curve, straight, curve, straight, right? 今日のテーマカーブとストレート、いろんなところに見て取れますね。Yeah, and that is basically like what helped me, just to get a basic figure here down. はい、でこのアピールのあるデザインでご紹介したカーブとストレートを描いていくだけで、だいたい人体の基本的な形状は描けると思います。ぜひぜひやってみてください。And of course, I can take this even further. Obviously, of course, I can clean it up, and design it even better. So, but the main thing is, I wanted to get, the spirit of this pose down, and using the straights and curves help me to do that. はい。でもちろんね、これ今ラフに書いたんですけれども、時間をかけてクリーンアップしたりとか、もっと手をかけることもできます。だけれども、一番最初の絵としてこれは十分かなと思いますし、このリファレンスの写真から自分が得た一番大事なことっていうのは一番最初のこのラフに書いてあげるっていうのが大事だと思っております。Okay, so I think with that, I'm gonna pause for today. はい、では今日のキークリエイティブスタジオはここまでです。ご覧いただきありがとうございました。Okay, thank you very much, guys, and ありがとうございました。see you next week. また来週。